10 ноябрьда хазнада сіндігі киректер органнары тоғынҷыларының кӱні таныхталча. Ағаа чарыдып, Ағбандағы 1 Май ачыхта республиканың сініндегі киректер министерствозының тестігі парад ирткен. Хайзында ГИБДД, істезіг, кинолог пӧліктерінің паза ОМОН-ның тоғынҷылары араласханнар. Че чӧрім алнында иң артых тоғынҷыларға сыйыхтарнаң автомобильлер читірілгеннер. Пӱӱл республика бюджетінең полысханнаң ГИБДД-ның Хакас чиріндегі пӧліктеріне 16 машина алылған. Структуралар пір ле нимес, почти прай структуралар, министр пӱӱн награждать полды, пу хайди тигі, различные подразделения там. Но, а, ниме, хайди тигі, пу техника вручаться полар в основном ГИБДД-ға. Мындағ кибірліг парадтар соонаң сіндігі киректер министерствозының тоғынҷылары постарының тоғыстарына сыхчалар. Аның алнында оларға тоғыста орта парҷаң паза чон аразында орта тудынҷаң ӱгредіг иртібізерге киректілер.